Hai guys, tahu nggak? Tubuh manusia bisa menghasilkan listrik. Tubuh kita ini kayak baterai berjalan. Setiap sel dalam tubuh menghasilkan listrik kecil lewat reaksi kimia, terutama di otak dan otot. Bahkan jantung kita berdetak karena ada sinyal listrik yang mengatur ritmenya. Makanya alat kayak EKG atau elektrokardiogram bisa membaca aktivitas listrik jantung. Dan yang keren lagi, otak kita juga punya gelombang listrik. Kayak wifi biologis yang bisa diukur pakai EEG.